Bore da, a croeso cynnes iawn heddiw i ngardd gefni yma ym Mhenllyn. Sara di enw fi, dwi'n curate yn Bro Madryn, sef y grŵp o eglwysi o gwmpas Nefyn a Gogledd Mhenllyn. Dwi yma heddiw yn gwneud hwn, a mae parchedig Richard Wood yn gwneud gwasanaeth tebyg iawn lawr y lôn yn eglwys Dewi Sant. A'r gobaith ydy, fydwch chi ymuno gyda ni dros y cyfryngau, neu trwy e-bost, a fydd yna llwyth o ffyrdd da ni'n mynd i roed hwn allan i chi gael ymuno gyda ni a peidio colli ar y gymuned ysbrydol. Mae'n amlwg hefyd heddiw yn Sul y Mama, a felly da ni yn dal yn ein colonnau holl famau'r byd yma a thros bob man sydd heddiw yn pryderu amdano'u teuluoedd ac yn gwneud ei gorau i'n sicrhau ei diogelwch a'i iechyd. Da ni hefyd yn cofio mamau yn y Beibl, ein cyn famau, sydd wedi bod yn esiampl i ni o ffydd a gobaith a cariad yn ystod adegau dwys iawn. Ymunwch gyda fi felly mewn weddi wedi seilio ar Salm 34 i gychwyn y gwasanaeth. Bendithiaf yr arglwydd bob amser. Bydd ei foliant yn wastad yn fy nginau. Yn yr arglwydd yr ymhyfrydaf, bydded i'r gostengedig glywed a llaw ynychu. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi, a dyrchafwn ei enw gyda'n gilydd. Da ni'n cwrdd gyda'n gilydd fel da ni'n meid bob amser yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Un peth a ddeisyfais i gan yr arglwydd, hynny ag eisiaf, sef aros yn hir arglwydd holl ddyddiau fy mywyd, i edrych ar ei brydferthwch yr arglwydd, ac i ymofyn yn ei deml. Am bwy rydych chi chwilio? Rydym yn chwilio am yr arglwydd ein Duw. Ydych chi chwilio amdano a'ch holl galon? Amen. Duw, trigarha wrthym. Ydych chi'n chwilio amdano a'ch holl galon? Amen. Duw, trigarha wrthym. Ydych chi'n chwilio amdano a'ch holl feddwl? Amen. Duw, trigarha wrthym. Ydych chi'n chwilio amdano a'ch holl nerth? Amen. Crist, trigarha wrthym. Dyma mynegiad ein ffydd. At bwy ddylem ni fynd? Ti sydd ag eiriau'r bywyd tragwyddol, ac rydym wedi dod i gredu a gwybod mai ti ydy un sanctaidd Duw. Moliant i ti, ein harglwydd Iesu Grist, brenin gogoniant, ddi-ddiwedd. Daw'r darlleniad gyntaf o lyfr Exodus, hanes y baban Moses. Priododd gŵr o dylwyth Lefai ac un o ferched Lefai. Beichiogodd hithau ac esgor ar fab, a phan welodd ei fe cuddiodd am 3 mis. Ond gan a allai guddio'n hwy, cymerodd gawell ydi wneud o lafrwyn a'i ddwbio â chlai a ffug. Rhoddodd y plentyn ynddo a'i osod ymysg yr hesg ar lan y neil. Roedd chwaer y plentyn yn sefyll nid nepell oddi wrtho, mwyn cael gwybod beth a ddigwyddodd iddo. Daeth merch Pharo i ymdrochi yn yr afon, morynion yn cerdded ar lan, a phan welodd y cawell yng nghanol yr hesg, anfonodd un ohonynt i'w nôl. Wedi iddi ei agor, fe welodd y plentyn, ac roedd y bachgen yn wylo. Tostiriodd hithau wrtho a dweud, un o blant yr Hebraid yw hwn. Yna gyfynnodd i ferch Pharo. A gaf i fynd i chwilio am famaeth o blith wragedd yr Hebraid i ddifagu'r plentyn i ti. Atebodd merch Pharo, dos. Felly aeth y ferch ymaith a galw mam y plentyn. Dywedodd y merch Pharo wrth honno, cymer y plentyn hwn a'i fagu i mi, ac fe rodda finnau dal i ti. Felly cymerodd y wraig y plentyn a'i fagu. Wedi'r plentyn dyfu i fyny, aeth ag ef yn ôl at ferch Pharo. Mabwysiadodd hithau ef a'i enwi'n Moses, oherwydd iddi ddweud tynnais ef allan o'r dŵr. Mae terfyn y llith gyntaf.
Daw'r ail darlleniad o Efengyl Ioan, y 4 adnod ar 15. Ond yn ymyl croes Iesu, yr oedd ei fam yn sefyll gyda'i chwaer, Mair gwraig Clopas a Mair Magdalen. Pan welodd Iesu ei fam felly, a'r disgybl yr oedd yn ei garu yn sefyll yn ei hymyl, meddai wrth ei fam, wraig, dym dy fab di. Yna dywedodd wrth y ddisgybl, dyma dy fam di. Ac ar awr honno, cymerodd y disgybl hi mewn i'w gartref. Mae'n anodd weithio i dod o hyd i geiriau yn ystod adeg da ni'n gwynebu ar hyn o bryd. Mae yna ofn, mae yna pryder, mae yna diffyg dealltwriaeth o'r amgylchiadau pawb. Ond nid hwn di'r tro cyntaf i ni gwynebu cyfnod anodd, a ni fydd yn gyfnod ola chwaith. Ac i ble trown ni i cael nerth ac ysbrydoliaeth ar adegau fel hyn. Mae'n ffodus, dwi'n meddwl, bod heddiw dyn ni'n cael darlleniadau yma amdan gwragedd o'r Beibl sydd wedi bod yn gefn ac yn gefnogaeth i'r eglwys ac i ninnau fel unigolion am gymaint o amser. Da ni'n cofio Moses yn cael ei eni ar adeg ofnadwy yn yr Aifft. Oedd ei fam, Jochebed, yn gwynebu marwolaeth, diwadd ar ei bobl a fel cenedl. Ac sut oedd hi am ymatab i hynny? Sut oedd hi am ymatab i'r cyfnod lle oedd na fygythiad marwol i hi a'i theulu a pawb oedd yn ei charu? Wel, roedd gen hi ddoethineb, oedd gen hi gobaith, ac oedd gen hi gariad anfarwol. Nath hi ddefnyddio y pethau oedd gen hi o gwmpas i wneud yn siŵr bod hi'n ddiogelu'r plentyn. Oedd hi gen hi ffydd yn colonna da bobl o'i chwmpas hi i wneud y peth iawn. Ac oedd gen hi gariad. Oedd yn fodlon cymryd risg i wneud yn siŵr bod ei plentyn hi yn ddiogel. Da ni heddiw yn gwynebu peryg. Da ni'n teimlo'n fregus. Da ni'n poeni dros ein plant a'n henoed a'n pobl bregus. Mae yna ddoethineb i'w gael. Mae yna nerth i'w gael. Mae yna chymuned o'n gwmpas ni. Cofion am y fydragedd a achubod gymaint o plant yr Hebraeg yn yr Aifft, trwy fod yn gyfrwys ac yn ddoeth. Sbiwch o gwmpas chi rwan, lle mae ein bydragedd ni yn dod â bywyd newydd i ni. Bywyd gwahanol, ond bywyd yn llawn pethau da. Amser gyda teulu, gyda'n gilydd. Amser i fod yn ddistaw, ac i llonyddu. Amser i ddarllen. Amser i sbio ar byd natur o'n gwmpas ni. Mae yna aderyn y fanna rwan yn gwneud nyth. Mae'r byd yn mynd i droi, ddaw eto hael ar fryn. A fyddwn ni'n cofio'r adeg yma, lle nathon ni ddysgu gwersi o'r newydd efallai. Yn yr hanes am Moses, da ni'n gweld merched gwahanol yn dod at ei gilydd i achub bywyd. Y bydragedd, y fam, y chwaer a merch Pharo. Yn nerth a cydsafiad y merched hynny, gwelwn ni gobaith a bywyd newydd yn dŵad. Wrth droed y groes, tra roedd yr Iesu yn ei oriau dwytha, nath o hefyd troi at ei fam a'i sicrhau fod hi'n ddiogel. Oedd cariad yn trechu bob dim. Gadewch i ni gofio hynny. A troi mewn gweddi rwan i'r arglwydd. Gweddiwn dros pawb
ar yr adeg anodd yma. Rydyn yn ddiolchgar am ein gwasanaethau sydd yn cynnal ein bywyd, sydd yn diogelu ein henoed a'n bobl ifanc. Y gweithwyr yn y byd addysg sydd yn gwarchod ein plant. Y nyrsys a doctoriaid a'r bydwragedd, y gofalwyr a pawb sydd yn gweithio mor galed i wneud yn siŵr bod pawb yn ddiogel. Cofiwn am mamau'r byd. Cofiwn am y rhai sydd mewn peryg, mewn gwersylloedd, yn dianc, rhyfel ac rwan yn gwynebu salwch. Trown at yr arglwydd fath o mam, sydd yn ysu i'n cysuro a nerthu. Arglwydd yn dy drigaredd. Gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros rhai sydd yn gwynebu angau, yn bell oddi wrth eu teuluoedd a'i anwylid oherwydd y sefyllfa presennol. Gweddiwn dros y rhai sydd yn ysu i fod gyda'u anwylid i fod yna a'i dal i dwylo, ond sydd yn methu. Roeddynt nerth, a ffydd, a gras, a tangnefedd yn eu colonnau i dod dros hyn i gyd. Arglwydd yn dy drigaredd. Gwrando ein gweddi. Diolch i ti ein bod ni'n dal yn gallu mwynhau y byd hardd o'n cwmpas ni, ar fore braf yn y gwanwyn, clown yr adar, gwelwn y blodau, teimlwn yr awel. Diolch i ti bod arwyddion gobaith o'n gwmpas ni yn bob man, yn codi o'r pridd, yn y dail bach newydd gwyrdd a'r owyn yn y cae. Rwy ti gyda ni ym mhob peth. Arglwydd yn dy drigaredd. Gwrando ein gweddi. A dwedwn gyda'n gilydd, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ni nain dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dyma cantigl am y bore. Crist fel goleuni, goleuwch ac arweinwch fi. Crist fel tarian, gorchuddiwch fi. Crist oddi tanna fi, Crist droso fi, Crist wrth fy ochr, ar y chwith ac ar y dde. Heddiw bydd ti fewn a thu fas ohono fi, gostyngedig ac addwyn, ond eto'n holl bwerus. Byddwch yng nghalon bob un rwy'n cyfarch, yng ngheg bob un sy'n siarad gyda fi. Heddiw bydd ti fewn a thu fas ohonof, gostyngedig ac addwyn, ond eto'n holl bwerus. Crist fel goleuni, Crist fel tarian, Crist wrth fy ochr, ar y chwith ac ar y dde. Bydded i heddwch Crist yr arglwydd fynd gyda chwi, ble bynnag fydd yn eich anfon chi. Bydded iddo eich arwain trwy'r anialwch, ac amddiffyn trwy'r storom. Bydded iddo ddod â chi adref, yn ddathlu'r rhyfeddodau dangosodd i chi. Bydded iddo ddod â chi adref un eilwyd, yn ddathlu unwaith eto. Yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Diolch yn bob gyda ni bore yma ac ymunwch eto tro nesaf. Pob bendith.